Kanti-ke sesibuya kito temidlalo. Bekuyinjabulo yodvwa kiyo inkundla yaseNtondozi kulandzela kwekutsi insha kuleya ndzawo beyibambe-ke imicimbi noma-ke imidlalo yebhola, lapho khona-ke emacembu lachamuka kiyo-ke le nkundla ahlabene. Ilunga lephalamende lenkundla yaseNtondozi, umhlonishwa Moses Vilakati, lophindze abe indvuna yetekuvakasha netindzaba temvelo, abekadze ente imidlalo yakhisimusi lapho khona insha yasenkundleni eNtondozi beyitishukumisa ngemidlalo yelibhola. Kantsi-ke nebantfu bakuleya ndzawo bebaphumile ngetinombolo tabo kutewubukela yona imidlalo. Isebentile indzaba yokuthi nalonyaka kube nakhisimusi lapho insha itishukumise khona, yakhuluma ngebadlali laba inkumbi labe bakhona nje. Ama-teams asawonke abengu-56 nawusuka phansi egebeni kuyawuphuma eluzindini. Sibonga kakhulu nje kubambisana. Le tournament beyiya 35,000, kepha ke nasesibala nalama trophies naboyinini seyitale bo 50,000. Sibonge nje ukuthi abantu batiphathe kahle, sabonga nekuthi abantu badlale kahle badlali. Futhi ke siyethemba lokho ukuthi nakusuka umnyaka sesitaba nayo ke lensha, sisebente nayo tindzaba letinyenti, ngoba ikakhulu sifuna lokhu batiphilise, batiphilise namuhla, batiphilise nelikusasa. Siphindze sakhulumisana nababe Nhlanhla Mabuza, longulomunye lebebenta emalungiselelo yale midlalo. This time sibone ukuthi asesibuyeni together once again. Sihamba sawungcongcotha umhlonishwa ukuthi mane kube khona lasendela kona, but ke ema-partners ethu lamakhulu lang Expo asendele umsebenzi lomkhulu, because asendele ukuthi bantu babuye once again, babuye batoyunayithana enkundleni yaseNtondolo. Siphindze sathola lithuba lekukhulumisana nebadlali lebebakhona kutawumelela emacembu abo. Le mali sibonile ukuthi lo nyaka ikhulile kuneminyaka leminye iba khona. Kusithokothise kakhulu sibadlali nebhola lethu. Sibonile ukuthi inqumbi emaphathi bama-teams amakhulu ebakhona batobukela, wasijabulisa kakhulu lokho. Ukuthola lithuba ukuthi nami ngikhone ukukhuluma sebema-champions, ngibonga nabaphathi bami bema-team ukuthi nabo ngiyabakhuthaza ukuthi wonke umuntu afake imali konke lakwenta. Ndzabeni kubika Phuwo Kuhle wakaDlamini.